Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sai o bumbum no chão, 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 chão.
me, the one and only. Ay, ay, bichare mundiyan de dil di to qatil, bakha de mainu kivein jaavengi tu faasle, bab de to gas ni mile abe harder. Just like Harry Houdini, even in my lyrically so insane now. In the agenda. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's